So hi guys, apni khan ke aro ekta video loi kena ahi ase. Etu ki ase koile toh, as you can see, moi etia Longleng district te ase. Apni khan bishi bhag jani thakibo, enika mudslide hoi kena, landslide hoi kena, Longleng district te connect, like, alag district ke connect kure laga Longleng district toh etu rasta toh enika ekdam bia para rasta toh bia hoi kena, landslide hoi kena, aro jaga jaga te enika kiba hoi kena, gari aha ja kuribole napari kena, mal gari khan hoile bi, petrol khan hoile bi, ki ki hoile bi na, ahibole napari kena enika spend ek hapta opor te jai ase. Etu howa para most of the shops in Longleng district are being, like, closed, saman khan nathaka para na. To as you can see, sabi, yate bi pura bon ase, ephale bi upor dikhai dibi, ephale pura bon ase de. Aro ene ekta duita dukan olop na khuli na ase. To yate bi ekta, as we can see, yate bi ekta bazar khuli na ase na. To sabji khan bika laga dukan yate ekta ase. Olop osor te ahibi. Customer khan mangso khan, mas mangso khan bisari kena ahi nai? Etu toh 24 hours bisari ase. Ahile bi nai na? Nai, pura khali khali ase. Dukan bi pura khali ase etia toh. Upai nai na, moikhan bi. To etia koi, moi ahibo no? Ahibi, ahibi, ahibi. To sathi khan sabi, etia saise le to etu lemon na, etu bachi kena ase, aro watermelon olop bachi kena ase, aro etu khan sob sabi pura khali hoi kena ase. Ekko nai de. Aro yate orange olop bachi kena ase, grapes olop ase, aro ekko nai. Ekko nai, sob pura. Suka mas olop ase, etu ase. Na, pura khali hoi kena ase de. To please, dear Nagas, moikhan Nagas brothers and sisters khan, apni khan para morom para moikhan ke prarthana te rakhi dibi na. Moikhan iman dukh kuri ase. Enika moi age te koa nishina rasta toh ekdam bia hoi jai karne transport kuribole saman khan ki ki khan hoile bi na enika shortage hoi kena ase Longleng district te. Enika 50% nishina toh bon hoi kena ase. Aro olop enika khuli na ase. Etu olop apni khan ke dikhai dise. Aro etia jai kena ekta jaga te aro apni khan ke log kuri dibo. Bye bye. To sathi khan, moi age te koa nishina, etia bi sabi, moi etia kote ase koile toh Longleng district te etu High School Junction na, moi etu etia High School Junction te ase de. To yate bi jai kena saisile, dukan khan bishi bhag toh enika bon hoi kena ase na. Moi la background te apni khan para dikha nishina, kile hoile toh rasta bia hoi kena gari khan transport kuribole saman khan na transport kuribole olop ne bishi diktar howa karne aro ahibole napari kena enika dukh kura karne eko saman khan ani kena dukan khan bishi bhag bon hoi kena ase de. To sabi, etu pura enika bon hoi kena ase. And then ephale bi sabi, etu toh kapra karne, kapra dukan karne khuli na ase de. Aro side side laga toh pura bon hoi na ase. Aro ephale sabi toh, etu bi pura bon ase. Dikhi ase na? And then ephale olop hardware dukan khan khuli na ase. Aro etu traditional etu attire ki ki saman khan bika khan etu khuli na ase. Aro ephale apni khan ke koa nishina dukan khan enika bishi bhag toh bon hoi kena ase de Longleng district te na. To sathi khan, yate koi thaka toh pura passenger khan ase de. Bag buki buki na thaka khan na. Pura passenger khan ase. Passenger khan. To takhan etia jabo ase. Jaise de, jaise, bye bye, bye bye. To sathi khan, etu wala chopper, etu helicopter, etu to six round wala ko ase de, 6 feet na, 6 feet. Sathi khan, etia sabi, moikhan etia ekta ma'am log kurina ase. To moikhan etia koa nisina, apni bi ekdam dukh pai kena ase na. Ena dukh pai kena ekdam tired ase, jani ase, dikhi ase na. Hoile bi olop time di, like, apni ke olop time mangise hoile bi apni para time di dia karne ekdam khushi pa ase. To etia since network issue Longleng te bishi dangor hua ase hoile bi to, main to, like, ekjun ekjun kotha khobor sobor lobole eko napare na. Hoile bi ini etia apni logot ekbar ahi kena ekbar kotha kuri ase. To etia Longleng te chopper ekta helicopter service di kena ase na. Aru etu kun para initiate kuri na aru kun logot kun kun involve kuri na keneka kuri na ja ase. And then since etu chopper helicopter etu service dia to main to Longleng to Changtongya etu to main highway etu rasta to mudslide, landslide hoi kena bia hua karne etia rasta te passenger aro ki ki khan saman khan hoile bi transport kuribole napara karne etia chopper te eneka etia service di ase. To etu karne ekbar apni para eni morom para detail para ekbar koi dibo paribo moikhan ke. Khushi pai ase, eni aman etia ajikali la situation eni natural calamities para ekdam dukh pai ase. Etu time te kun hoile bi network issues, khobor lobole bi napare, ena thaka time te aro apnan bi eni kobo hoile offline kobi, offline nishina ase, hoile bi etia student khan ko since 3 days hoise, etu IAF koina Indian Air Force khan etu administration khan para initiate kuri kena, specially aro administration koina headed by the DC, aro BBC etu khan official kunuba toh rasta bia, khali Longleng Tamlu, means Changtongya he nohoi, remote area, moikhan la outskirt area khan sob bia hoina student khan eni yate phasi kena thaka, etu khan karne takhan bi adha toh hoile rasta te ase, aro BBC official, BSC, Phom Student Conference, aro Phom la etu khan aro mili kena etu chopper service toh hoile NST, prothom din toh NST bi ahishe, aro Indian Air Force khan laga ena aha toh mostly aji six trip ena student khan pathai kena, aro bi Monday te takhan etu time dibo parile etu bi request kuri ase administration khan para. Aro specially network karne toh bishi dukh pai ase, rasta bia hoa opor te etu network connectivity etu khan bi sob bia hoina aman toh eni andhera te nishina etia thaki ase. Ena time te apnan YouTubers khan eni ahina offline te hoile bi aman la ena huta pachi kuri kena kina aman la situation ase koina huta para bishi khushi pai ase. Aji student khan more than 300, more than 300 ena pathai kena ase. Aman la Indian Air Force laga te bi aro NST etu chopper service te bi aro bi remaining students khan bishi ase. Hoile bi we have given most priority to those who are going to appear exam in NET exam dibole bi ase, aro kun kun toh hoile entrance te bi dibole ase, etu khan ke first priority aro treatment koi kena bi doctor, without the prescription from doctors, etu khan toh eni olop side kuri kena doctor la prescription thaka Aadhaar card loise, aro student khan aro exam dibo koa khan karne toh admit card loise, takhan laga etu khan loi kena details loi kena kun ke bi partiality nokuri kena takhan laga details loi kena aman pathai kena ase. Aro specially kunuba toh hoile doctor la appointment 27/8 te nohoile etia ajikali nishina appointment, kunuba toh cancer laga patient bi thakishe, kunuba toh hoile achanak te giri kena hat khan dislocate nohoi kena crack kuri kena ase koa khan, etu khan toh first priority koi kena first trip te aji bi pathaishe. Etu para eni manu khan public khan bhabibo, "Aman la bacha loi ja nai, aman ke toh rakhi dishe, manu khan loi jaishe," ena bhabibo. Hoile bi we have collected the datas, etu toh hoile ekdam priority list khan. Ini exam dibole khan karne toh admit card mangise, aro kunuba toh hoile treatment, etu moi aro bi repeat koi ase, doctor, without the prescription from doctor, treatment koile bi etu khan allow kura nai. Aro kunuba family toh hoile bacha khan out of Nagaland jabole ase, ena hoi kena ahi kena yate phasi kena, etu natural calamities pra koa khan, etu khan karne ini priority di kena aman 3 days NGO, CSO khan aro administration khan laga aro public khan bi ini bishi time di kena aman ena pathai kena aji etia toh six trip pathai kena Monday karne ini rukhi ase. Etu ba ini kun kun etu channel te sai ase, YouTube channel te hoile bi, news broadcast te hoile bi, aman Longleng te toh hoile khali ekta highway bia howa nohoi, sob jaga te outskirt area khan bi bia hoi kena ekdam dukh pai kena, aro student more than 200 student khan list likhi kena ini etia toh stuck hoi kena Longleng te buhi kena ena ase koina janai di ase. Thank you so much for covering those. Yes. Acha ma'am, ekta question. Etia tak, etia passenger khan from Longleng to Dimapur ja na? To pura free pra ja ase na? Moi ena hunise to kineka etu to fare khan kina ase? Hoi, Indian Air Force khan la to free pra ase. Student khan ke takhan pra ena provide kuri ase. Thank you so much for AIF, etu khan ke bi bishi khushi pai ase. IF etu Indian Air Force khan ke bishi khushi pai ase. Aro chopper toh hoile passenger laga ase. Etu toh as usual takhan Thursday, Tuesday aro Thursday te Longleng te berabole ase. Etu toh hoile ticket kati kena etu toh hoile passenger laga howa pra etu toh poisa pra hoile bi 3 days etu Indian Air Force khan laga toh free pra student ke aman ke support kurise, provide kuri kena tai khan free of cost pra ena dise. Etu pra ini moikhan apna kunuba toh cover up kuri kena thakibo. Etu pra we don't have anything to give to them, yeah, but we have given small tokens of love as our muffler. Ini Phom khan pra bi takhan ke appreciation nishina as a tokens of love aji toh hoile ena di kena pathaise koina etu bi janai di ase. Acha, okay ma'am, aro ekta question. Etu sob happen hua ase etu moikhan laga khobor huna hisab te moikhan la etu Honorable MLA moikhan la etu A Pongshi Phom tai pra initiate kurina etu sob tai la under te kiba kuri ase koise na, etu kineka ase? Etu aman tu ile ini Isor pra moikhan kotha koa nishina ini niche laga opor laga Isor mila nishina. Manu before tai laga advisors to airways, railways laga te public khan tu kunuba tu ini rumors nishina huna tu hoile, aman tu air bi berabole nohoi, railways bi nai. To advisor ki ki koi thakise hoile bi itu to the plan of God, Isor laga plan ase na ki koina itia ama la MLA itu 50 AC itia advisors railways aro airways te pa to ekdam bhal hoi kena aman ke Isor pra blessing. Last week te aman itu advisor paise, this week te natural calamities ina face hoise hoile bi without him moikhan to iman tak to service to napabole thakise. Through him, ini itia to tai thaka pra aman iman tak provide kurise. Nagaland government khan ke bi bishi khushi pai ase. Kile mane aman la advisor through him administration khan pra bi time dise. Sob unity, unite kuri kena itia to aman bacha khan kunuba to exam di ase, aji bi di ase, Monday te bi dibole ase, aro kali bi di kena thakibo. Itu pra through him, ini tai pra advisor hoi kena itu opor te ina modot kuri kena aman ase, itu pra bishi khushi pa thanks dia itu janai di ase. Acha, ma'am, ekta last question. Itia, since, acha, itia, like, rasta na, moikhan etu Longleng laga etu rasta tu ekdam bia hoi kena ase. To, do you have any idea, like, ketia etu tu clear up hobo nisina ase? Itu tu hoile aman tu itia tu aro shortage of fuel bi ase. Yes. Fuel karne bi ase, itu pra JCB khan jabole fuel khan anibole napare kena itu pra bishi dukh pa bi ase. Hoile bi as far as concern moikhan sob CSO khan hoile bi, public khan hoile bi, administration khan hoile bi time di kena jai ase. Rasta te Poclain hoile bi, JCB hoile bi ina time di kena 24 into 7 takhan kam kuri ase. Itu bi ase. Acha, mo, ma'am, ekta last question de. Etia etu through chopper na, etu helicopter ta, etu service, etu Dimapur para aha time te eko goods khan loi kena aina nai, ene kha loa, ki ki khan? Etu first trip te yesterday aman ke etu chawal khan hoile bi, kunuba ke dukh pa khan ke dibo koi na, man sa tak toile pickup duita. Etu chopper para ani kena etu bi eni tahan ke dibo karne ena anise. Aro etu hi nohoi kena aman tate laga pathai nohoi kena Dimapur te strand hoi kena thaka khan etu khan bi passenger to ani kena Longleng punjai dise. Acha. Dimapur para Longleng punja bi free para kuri ase na? Oh, free para. Acha. Etu moi koi thaka toh hoile, Longleng te ase na kote ase, etu moi kobo napare, network issue hoi ja toh. Network issue iman biya hoi ja karne bi apni khan aru etia etu Air Force na toh chopper khan te connectivity, call contact kina kuribole pari ase toh olop koi dibo paribo. Etu toh Longleng te ama network karne toh Airtel la toh ekdam ki misa hobo, third class Airtel network toh ase. Hoile bi Jio laga network kunuba aro roaming alag laga roaming aha time te contact kuri kena etu Air Force khan ke bi kotha kuri ase. Etu kotha toh bishi khushi pai ase. Parile toh aman Longleng te etiai nohoi, hoile bi 5G ase, 4G ase koi ase, hoile bi network toh Airtel la toh bishi poorest ase. Aro Jio laga ajikali olop thura para Jio laga kunuba sim dhuri kena thaka etu Jio network para connect kuri ase. Aro helipad te etu, etia etu jaga toh hoile eni olop hill thaka para tate bi dhuri ase. Yate jai kena aman contact kuri kena ena kotha kuri ase. Acha. Khushi pai ase, ena apni khutia time te iman tak koi dibole para karne. Aro kunuba question hudibole ase? Just ekta question no, ma'am, no. To acha, etu helicopter service to etu to rasta na bona tak, to Longleng to connect, Longleng la rasta to alag district ke connect kura laga. Etu na bona tak, etu helicopter service to in jai thakibole ase na, na kineka ase? Oh, etu to hoile ini Indian Air Force khan la to hoile special ini request laga ase. Hoile bi ama la choppers, etu kiba to NST la chopper ase, etu to every Tuesday, Thursday to hoile NST khan para etu to provide kuribo. Etu ase, hoile bi student khan ke etu Indian Air Force khan la IAF laga to hoile, etu to hoile ini till Monday, let us wait for that. Etu tak to tahan modot kura to etu hi bishi dangor ase, kile mane student khan ekdam lagia time te tahan student khan pathai bole para to aro emergency khan treatment kura khan etu khan pathai dia etu ase. Thank you so much, ma'am. Apni iman tak koi dia karne. Thank you so much, ma'am, apni para time dia karne de. Okay, thank you. Thank you. So hi guys, moi etia acknowledgement kotha ekta duita janai dibole mon ase. Aro moi etia kute ase koile toh moi etia Helapad na, yate uthi na ase de, etu Urangkong bosti de, etu Hamlikong, Urangkong bosti de, etu Hamlikong, etu jaga te moi ahi kena ase de, etu view point Longleng laga na, apni khan bi dikhi ase, Longleng laga view olop enika dikhi ase, bishi sundur ase. To etia I wanna thank, like, ekdam truly na, moi la mon pra, and then from the Phom community, ekdam truly wanted to, like, thank to the IAF, Indian Air Force, like, apni khan pra enika ekdam hard time te na, Longleng manu khan, Phom manu khan enika dukh pa time te, rasta bia hoi kena enika dukh pa time te, apni khan pra enika service di kena, enika helicopter service di kena, students khan karne, aro bemar semar hua khan karne, apni khan pra etu tak bi free pra apni khan pra service di kena enika ahi ase. Thank you so much. Aji bi moi ahi kena saise to, six trip tak to jaise na, ena jai na ena aja kuri ase. And then to the state government also, thank you so much de, apni khan sob ke. And then a special thanks to our Honorable MLA Shri A Pongshi Phom, Advisor, Railways and Airways. Your leadership is truly inspiring and admirable to all of us. Etu tu ekdam bhal kam apni para kura tu mon para hodai thik kena jai ase. You have done lots of good works in our land, in our hometown. Aru etia bi apni para continue kuri na apni etu, like, kam tu kuri na ase. And through you, all this service is happening na. Etu kam sam aru etu chopper, helicopter, etu sob apni khan para, apni para through you etu sob happen hua ase. To apni ke mon personally Phom manu khan hoile bi mon, like, ahi kena personally apni ke, like, acknowledge bi nokuribo pare hoile bi, like, mon a mon te hodai apni ke yad kuri ase. Thank you so much. Like, hodai apni ke, like, prayer rakhi dibo, and then apni para kuntu kuntu kam tu hoile bi kurina jam te all the best, and then We wish and then we pray that may God's wisdom and knowledge be always upon you, and then may God prolong your long life de, even days to come. And then mohan hodai apni khan karne, apni laga future kam khan karne, ki ki apni para eneka kuri na jai ase, etu ke all the best ena wish kuri ase. And etu all the service dia karne thank you so much. Etia chopper aru, I mean, etu helicopter etia service dia toh Indian Air Force khan para dia ase. And then NST na, Nagaland State Transport, tahan para etu free service students khan karne, aro main toh etia exam alag alag civil exam khan na, etu ki ki dia khan karne, exam khan dia students khan karne etu kiba toh service toh dia ase, aro bimar hoa khan karne na, etu karne etu service toh dia ase. Apni khan sob ke thank you so much and then God bless you all. And a special thanks to the Longleng laga administration leading by our DC, apni khan para ekdam bhal kam kuri na jai ase. Oh, etia koa nisina moi jaga le bi ekta video update kurise. Etu regarding the road connecting with other district na from Longleng. Etu connect kura laga main highway, etu two lane te bia hoa karne, mudslide, landslide hoi kena ekdam bia hoa karne, transportation bia hoi kena thaka time te ekdam apni khan para bi ekdam etu jaga toh sai kena apni khan para bhabana kuri kena etia rasta te toh nohoi hoile bi uri kena jabo nimite apni khan para eneka initiate kuri kena etu chopper te apni khan para eneka initiate kuri kena etu helicopter toh apni khan para eneka arrange kuri kena public khan ke eneka service kuri dia toh ekdam thank you so much na, DC para lead kuri na to the administration, apni khan sob ke thank you so much. Moi age te koa nisina our Honorable MLA Shri A Pongshi Phom, Advisor Railways and Airways, apni khan para ekelog kam kuri na aha toh Longleng public manu khan ekdam dukh kura toh apni khan para dikhi kena sai kena, apni khan para bi mon para napara karne mati te nipara le bi na, rasta te eneka ki ki bia hoile bi, rasta bia hoile bi, apni khan para like opor te hoile bi na, uri kena hoile bi na, apni khan para ekta adjust kuri kena ekta option olai kena etu chopper aro eneka adjust kuri kena apni khan para eneka free service etu bi etu tak bi free para eneka kuri na initiate kuri na kam kuri na aha karne apni khan sob ke thank you. I forgot to mention this. Thank you so much to the BBC, BSC, Phomla Hoichim, na, apni khan ke bi sob ke thank you so much janai di ase. Kile hoile toh apni khan ekdam utu din para ketia etu kam toh shuru na hoise, apni khan para eneka time di kena na, ekdam apni khan dukh kura bi moi aji bi dikhise na, ekdam risk ke kam kuri na, aro ekdam eneka public khan ke apni khan ekdam apni khan la time khan eneka philai kena tahan karne concern ekta loi kena apni khan para eneka dukh kuri na sai dia karne thank you so much. And then to the Longleng laga administration leading by our DC, apni khan ke thank you so much. Apni khan ke thank you koa toh khotom nohobo de. And then to our Honorable Hornbill MLA, Shri A Pongshi Phom, Advisor Railways and Airways, through you all these things are happening na. We have seen Phom manu khan pra, Phom community pra amni bhal kam kura toh mon pa dikhi kena ase. And then even in this hard time, amni pra mon ke jari kena narakhi kena, amni pra eneka mon ke aro etu service, bhal service dia toh thank you so much. Through you all these things are happening na. Mon pra ahi kena amni ke personally toh thank you nokobo pare hoile bi, like, may God bless you all. And then mon Phom manu khan pra amni ke, like, amni khan sob ke thank you so much. And thank you to the Indian Air Force for this service. Amni khan pra bi ekdam eneka for the concern towards the students and public, amni khan pra free service di kena aji bi for the sixth trip tak pe amni khan ahi kena eneka service dia karne thank you so much to the state government, NST, etu chopper ani kena amni khan pra bi eneka free service na eneka bhal pra eneka kuri dia karne initiate kuri na amni khan sob milai kena na public khan pra amni khan ke thank you na.